Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatissaminnik isumaqatiginninniarneranni partiit peqataasut ikiliartorput. Siumut isumaqatiginninniarnerni peqataajunnaartoq Inuit Ataqatigiit siulittaasuata ullumi nalunaarutigaa. Atassut Nalerarlu massakkut ingerlaqatigeqqillugit isumaqatiginninniarneranni nangissavagut. Politikkikkut pisorpassuit sammingaatsiassallugit marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutiginagu Siumukkunnut tunngassuteqartumik allamik aallarniuteqassaagut. Avannaata Kommuniani borgmesterinngortussaraluaq Minik Høegh-Dam kommunimi tassani Siumukkormiunit amerlanerussuteqartunit tapersersorneeruppoq, taamaalilluni borgmesterinngortussaajunnaarluni. Angerlarsimaffimmini oorerpassuit nassaarineqartut saqqummiunneqarnera taanna tunngaviuvoq. Siumut siulersuisuuneranit Avannaata Kommunia pillugu oqaaseqartoq tamatumunnga ilaatigut taama oqaaseqarpoq. Minik Høegh-Damimi ikiaroornartut pillugit inatsimmik unioqqutitsisimasutut qinersinissamut sapaatit akunneri marluinnanngortut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit pinngitsuutitaareeraluartoq suliaq unnerluussisussaatitaasut Nunatta Eqqartuussivianut ingerlateqqippaat. Tamannalu KNR-imit ippassaq oqaluttuarereerippullu Avannaata Kommuniani Siumut gruppia isummaminik allannguivoq. Uani suliami nutaartaavoq oorerpassuit saqqummiunneqarmata. Tassa taanna uagut tunuliaqutsiiffigisinnaajunnaarlugu aalajangernitsinni tunngaviuvoq. Angerlarsimaffimmi oorerpassuit nassaarineqarlutik saqqummiunneqarnerat taanna tunngaviuvoq. Taanna siornatigut ilisimasimanngilaq. Politiimi Minik Høegh-Damip inaata aggustip 24-ani 2018-imi ujarlerfiginerani aningaasat 154.805 koruunit nalinginik nassaarput. Taakkulu hashimik 300 grammimit minnerunngitsumit tuniniaanikkut allatulluunniit inatsisinik unioqqutitsinikkut pissarsiarineqarsimasut politiit isumaqarput. Qineqqusaarnerup nalaani Minik Høegh-Dam pillugu eqqartuussivimmi suliassaqartoq Avannaani Siumut ilisimatinneqarput. Aningaasallu taamak amerlatigisut pineqartut ilisimasimanngilaat. Aamma dokumentimi pigatta Qaasuitsup Eqqartuussiveqarfianinngaanniit imatut oqartoq: Suliaq naammassineqarpoq suliamut ingerlatitseqqiinissamut fristi ulloq qaangiuppoq, suliaq naammassivoq. Naallu borgmesterinngortussaraluaq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi pinngitsuutinneqaraluartoq tamanna partiiqataasa toqqissisimanarinngilaat. Tassa Minik tunuliaqutsersinnaanngilarput immikkoortortaqarfimmi Ilulissani. Aamma immikkoortortaqarfiit Uummannakkut tamakku aamma sersunngikkaat, innersuussaraluaq Minik. Maannalu Minik Høegh-Dam peqatigalugu Siumut iluminni nutaamik borgmesterissarsiortussanngorput. Ilaasortatta akornanni taanna nassaarisariaqassuugut, tassa Siumut gruppip iluani ullumikkut. Avannaata Kommuniani kina borgmesterinngussanersoq ullumikkut inissinneqassasoq neriorsuutigineqarpoq. Ilulissanili Siumut immikkoortortaqarfiata Minik Høegh-Dam tunuliaqutsersinnaajunnaaramikku nalunaaquttap akunneri 12 sinnerlugit attaviginiartarsimagaluarpaat. Attaviginiarlugu pilooraluarparput, attavigiuminaappoq. Taamaammat utaqqiinnarsinnaannginnatsigu immikkoortortaqarfimminngaanniit aalajangertariaqarsimavugut. Piffissaq ingerlatiinnarsinnaannginnatsigu attaviginiarsaralugu. Minik Høegh-Dam Siumut sinnerlugu Avannaata Kommuniani 406-inik taaneqarluni taaguunneqarnerpaalluni borgmesterinngortussaagaluarpoq. Borgmesteriusimasoq Palle Jeremiassen kingoraartissaraluani taperserusunnagu partiimit arfininngormat aamma anivoq. Avannaata Kommuniani borgmesterinngortussaagaluartoq ikiaroornartumik tuniniaasimasinnaanermut atatillugu eqqartuussivimmi suliassamut tunngatillugu apersorneqarusunngilaq. Tassungalu taarsiullugu videoliamik Facebookikkut siammarterivoq. KNR-ip Siumumit politikeri sapaatiummalli oqaaseqartinniarsarigaluarpaa. Sianernerilli SMS-it Facebookikkullu allakkat qassiusut kingunerisaanik Minik Høegh-Damip apersorniarnera iluatsinngilaq. KNR-ip taassuma Nunatta Eqqartuussiviani suliarineqartussami eqqartuussiserisua nunatta illersuisuunera Finn Meinel aqqutigalugu aamma attaveqarfigigaluarpaa. KNR-imut mailikkut marlunngornermi ullup qeqqata missaani allagaqarpoq. Mailimi tassani eqqartuussivimmi suliami pinngitsuutinneqarsimalluni allappaa. Taamaammallu KNR-ip suliaq pillugu allaaserisaqarnerani eqqortumik iliuuseqarfigineqarsimanani isumaqarpoq. Tassunga taarsiullugu Minik Høegh-Dam videoliamik Facebookikkut tamanut ammasumik quppernermini ataasinngornermi unnukkut saqqummiussivoq. Sumininnguamilluunniit unioqqutitsinermut uppernarsaateqanngitsoq. Pinngitsuutinneqareertunga, frifoonerneqareertunga. Oqaatigineqareersutut Minik Høegh-Dam apersorniarlugu attaviginiartaraluarparput. Ilaatigut ukua apeqqutigerusullugit. Eqqartuussivimmi suliamik taama ilungersunartigisumik ingerlasoqarnikuusimappat, sooruna kommunimut qinersinissamut sassarpit? Sooruna aningaasanik taama amerlatigisunik isarussat puaniittuuteqarpit? Sooruna apersorneqarusunnak Facebookikkut nammineq quppernerit aqqutigalugu attaveqarnissat aalajangerpiuk? Minik Høegh-Dam pillugu eqqartuussivikkut suliamik ingerlatseqqiisoqarnera suli qinersisoqanngitsorli Ilulissani Siumup immikkoortortaqarfiata Naleqqap nunalu tamakkerlugu Siumup siulersuisuunerisa nalunngereersimagaat tamannalu pillugu Siumumiit tunuartariaqarsimalluni Palle Jeremiassen maanna nassuiaavoq. Eqqortoq pillugu tusaaneqarnissani sorsuutigisimagamiuk nuannaarpoq. Siumumullu uteqqissinnaanissani aamma Avannaata Kommuniani borgmesterinngoqqissinnaanini ammaffigisinnaanerarpai. Avannaamiu inuugujoq. Avannaata Kommuniani Siumumi qinigaanerpaalluni borgmesterinngortussatut ilimagineqaleraluartoq Minik Høegh-Dam pillugu eqqartuussivikkut suliamik ingerlatitseqqiisoqarnera Siumumit Naleqqamilu ilisimaneqareersimasoq Palle Jeremiassenip nassuiaatigaa. Ilumoortuunaavoq Siumup gruppiata Naleqqakkut Siumup siulersuisuunerisa una pisoq pinngitsorli qinersisoqanngitsorli nalunngereernikuuaa Minik taamatut suliaqarsimasoq. Eqqartuussivimmi taamaattumik suliaqartoqartoq. Palle Jeremiassenip suliaq ilungersunartutut isigalugu Minik Høegh-Dam Avannaata Kommuniani borgmesterissatut piukkunnagu Siumut paasitinniarsimagaluarpaa. Tusaaneqarumanngitsutulli misigisimagami Siumumi tunuartariaqarsimavoq. Unneqqarissuseq atorlugu uanga allatut ajornartumik Siumut qimattariaqarnikuuara ilama tapersersunngimmannga uanga aalajangiusimagakku inuk pineqartoq nalunnginnakku taamatut iliorsimasoq. Borgmesterinngortussaraluaq pillugu suliaq Nunatta Eqqartuussisoqarfianut ingerlatitseqqiisoqarnera eqqartuussivikkut suliaqartoqarnera tusagassiorfitsigut saqqummiunneqartoq tunngavigalugu Ilulissani Siumut Minik Høegh-Damimik tapersersuiunnaartoq Siumumeersoq Bernhard Olsen Sermitsiaq AG-mut ullumi oqarpoq. Massakkut allanngoriasaarnera nuannaarutigaara aamma oqariartuutiga tusaalersimammassi nuannaarutigaara kisianni assammi errortuisoqassanngilaq nalunngereernikuuaa taamanili suna tunngavigalugu taamatut sukataartunga. Massakkulli isumaqatigiissut una Avannaata Kommuniani Siumup Naleqqallu suleqatigiinnissamik arfininngormat isumaqatigiissutigisaraluat atorunnaarsinneqareermat Palle Jeremiassenip Avannaata Kommuniani borgmesterinngoqqissinnaanini ammaffigisinnaanerarpaa. Oqarpunga kikkummik tamaasa uanga suleqatigisinnaavakka, kommuni pillugu sulivunga, inuit ataasiakkaat pillugit sulinngilanga. Tassami kialuunniit politikerip sunniuteqarnerpaaq anguniartarpaa, taamaattumik neqeroorfigitissavunga suut ammavunga. Aamma partiimut ilaasortaajunnaarfigisaraluaminut uteqqissinnaanerarpoq. Ukiumi 30 ilaasortaanikuuvunga Siumumut. Taamaattumik uanga 30 sinnerlugit. Partiinut saaffiginnissaajunnaarsipput suleqatiserinnillutik. Ammaffigivara neqeroorfigineqassaguma. Marlunngormat kommunalbestyrelsimut qinersisoqarmat Avannaata Kommuniani ilaasortani 17-iusuni Siumut qulingiluanik ilaasortaatitaqaleraluarpoq, Palæerimiassinnili Siumumit tunuarmat Siumut ilaasortaatitai ataatsimik ilanngarput. Siumut siulittaasua Erik Jensen tamassa. Qujanaq. Siumut sinnerlugu Avannaata Kommunianut qinigaasut borgmesterissamik toqqaaniarnerat assut pisoqangaatsiarpoq, pisoqarfiungaatsiarpoq. Pisummita siulittaasutut illit qanoq isumaqarfigivigit? Soorunami ilungersunartutut tigugagut aammalu uggoreqaarput tassunga killittoqartariaqalersimammat. Kisianni tassa uagut partiitsinni malittarisassaqarpugut, taakkulu malillugit sulinerit ingerlateqqissaarsimavugut. Tassa Avannaani ataqatigiissaarisoqarpugut, paragraf 13 malittarisassatsinni malillugu taakkua suleqqissaarsimapput. Taamaattumik akuleruffiginissaat mianereqqissaarsimavarput. Aammalu Siumumi erseqqissaatigissavarput ikiaroornartumut akuersaanngilluinnartuugatta. Taamaattumik aamma piumasarisarparput qinigassanngortinniarnermi pinerlussimannginnermut uppernarsaamik tunniussisimanissaq aammalu partiimut akiitsoqannginnissaq partiiskatsimut aamma kissaateqartarpugut taanna uppernarsarneqassasoq. Taamaalilluta malittarisassagut malillugit ingerlatsisoqarnissaa qulakkeerniartigu. Kisianni takusinnaavarput aamma suli suliassaqartugut ila aamma qiniganerup misilineqarnissaanut ataatsimiititaliami allatullu aamma qinersinissap suaarutereernerata kingorna aamma akornanni qanoq puttallartoqarsinnaanera massakkut takuarput, taamaattumik suleriaasitsinnik aamma nalilersuinissarput tassani aamma qularutigineqassanngilaq, errortuiniarsarissanngilagut assatsinnik, kisianni ilisimaneqartutut oqaatigineqartoq una ilumoorpoq, kisianni uagut eqqartuussisuunnginnatta alla taanna suliassarimmassuk mianersuorfigisimavarput taassuma toqqaannartumik akuleruffiginissaa, taavalu aamma pisut ineriartornerata kingunerisaanik, qinikkat. Sunammita allanngorpa? Tassa oqaatigineqartutut soorlu ataqatigiissaarisup aammalu isumaqatiginninnermi ingerlatsisup oqaatigivaa pisut assigiinngitsut aallaavigalugit paasissutissat nutaat takkunnerat kingunerisaanik aamma tunuliaquttat kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortussat tunuliaqutaasinnaajunnaarmata aamma tassunga alloriaqqittoqartariaqarsimavoq. Taamaattumik ilungersunartutut uggornartutullu aamma isigaarput una suliaq ingerlasimanera. Avannaata Kommuniani pisut takoreerlugit siulittaasutut illit akuleruffigissavigit? Tassa oqarnittut malittarisassat malillugit pisinnaatitaapput ataatsimut siulersuisuni taaneqartartut qinikkat ataatsimoorlutik aaqqiissutissamik ujartuinissaat. Taamaattumik siulittaasutut malittarisassat maleqqissaarlugit ataqqeqqissaarsimavagut Avannaani suliat ingerlanneqarnerat akuleruffinngikkallarnissaat, kisiannili soorunami ataavartumik oqaloqatigiinnerit aamma ingerlattarsimavagut pitsaanerpaamik partiimut inuiaqatigiinnullu kiffartuussinerup pitsaanerpaamik qulakkeerinninniarnermut suliaqartut nalunnginnatsigit. Minik Høegh-Dam ikiaroornartut pillugit inatsimmik unioqqutitsisimasutut Nunatta Eqqartuussiviani pisuutinneqassappat Siumumi ilaasortaaginnarsinnaassava? Naatsorsuutigaarput aamma nammineq taanna nassuiaatigereernikuuaa tunuartariaqartussaanissaminik kinguneqassasoq. Taamaattumik naatsorsuutigaarput arlaatigut pineqaatissiinnermik malitseqassappat nammineq inuttaata akisussaaffiga tigullugu iliuuseqarumaartoq. Yes. Palle Jeremiassen Siumumut uteqqissinnaassava? Palle arfininngormat marlussoriarlugu utaqqilaaqullugu oqaluutillattaagaluarpara. Utaqqilaarit suliaq ingerlapput, kisianni taanna aalajangernera aalajangerpoq partiiminngaanniit tunuarniarluni. Taamaattumik massakkut allatut isummersorniarsarinissaq taanna uanga akuleruffigisinnaanngilara, immikkoortortaqarfiup taanna ataatsimut siulersuisut taakkua suliassaq ingerlakkumaaraat naatsorsuutigaara, kisianni kikkulluunniit uagut ajattunngilagut, kikkulluunniit tikilluaqqusaapput malittarisassatsinnik aammalu suliassatsinnik innuttaasummik kiffartuunneqarnissaat sullinneqarnissaat taanna qitiujuarpoq, aamma oqaatigineqartutut Palle ukiorpassuarni Siumumut tunniusimalluni pitsaasumik sullissinikuuvoq, taannalu aamma qujamasuutissaqarfigeqaarput, kisianni oqanngilanga aappimik naamimilluunniit, kisianni malittarisassagut malinneqarnissaat uagut pingaartissimavarput. Uterfigeqqissavatsigit. Siumut qullersaanni, tassa siulittaasunngorlaap siulittaasuusimasullu akornanni avissaartuunneq sakkortuumik Siumut inuusuttunut suleqatigiiffiani siulittaasup uparuarpaa. Manna tikillugu tusagassiuutitigut kusanaatsumik akerleriinnerit ingerlanneqarnerat orniginartissimanngikkaluarparput, SIS tusagassiuutinut taama saqqummiipput. Asasakka ataqqinartut Siumukkormioqatikka. Siumup siuttuisa piffissap sivisuup ingerlanerani pissusilersuutaat iliuusaallu akornanni pissaaneqarniunnerinnaanani inuiattulli tunngavilersorluakkamik aallaavissagut annertuumik innarlerpaat. Taama ilaatigut Amalia Boorup Siumup inuusuttaasa suliniaqatigiiffiani siulittaasoq tusagassiutinut nalunaaruteqarpoq. Siumut siuttoqarnera tassaassanngilaq tikkuartuiffik kikkut tatiginarneranik kikkullu tatiginannginneranik tikkuartuiffik, taanna nangilluni oqarpoq. Siuttut tassa siulittaasoq Erik Jensen, siulittaasup tullersortai ilagalugit siulittaasuusimasumut Kim Kielsenimut tatiginninnermik apeqqusiinerat Siumut inuusuttaasa isumaqatiginngilaat. Taakkumi qinersinerup inernera ataqqillugu oqaatigaat. Inatsisartunummi qinersinermi Erik Jensen 1186-inik qinerneqarpoq. Kim Kielsenilu 1841-nik qinersisoqartoq. Taamaakkaluartoq Kimip tatiginarnera apeqqusersorniarneqartoq taakku isumaqarput. Uagut Siumup inuusuttortaani isumaqarpugut politikkimi uniuisimalluni pinngimmat tatiginarnerani apersuineq kusananngilluinnartoq. Ilaasortat naligiimmik peqataatinneqartariaqarput taavalu ilaasortat tusarnaarneqartariaqarput. Taamaammat isumaqarpunga pissusissamisoortoq immikkoortortaqarfiit tusarniassallugit qanoq isummertoqarneranik ilaasortanik peqataatitsineq, naalaarneq, tusarnaarneq pingaartitarineqarpat. Siumut siulittaasua Erik Jensen. Siumumi siuttut Kim Kielsenimut tatiginninnermik apeqqusiinerat Siumut inuusuttaasa uparuarpaat. Siumut sinnerlugu Inatsisartunut qinigaasut tamarmik qinigaaffimmi uani ilaasortaaginnassappat? Taanna qularutigineqassanngilaq, aamma una qisuariaataat paasilluarsinnaavara, pissutigalugu Sermitsiami saqqummiunneqarpoq arfininngormat Siumuminngaanniit anisitsiniarnermi qulequtsiilluta suliaqartugut. Taanna eqqunngilluinnarpoq, taanna erseqqissaatigissavara, kisiannili qinersinerup inernera nalilersorniartigu siulersuisuni uagut ingerlatsivugut, anisitsinissamillu siunertalimmik oqaluuserisassanik eqqartuiaqarsimanngilagut. Taamaattumik tusagassiorfiit qulequtseeriaasiat inuiaqatigiinni uivertitsiniaanerat taanna mianersuutariaqarpoq, taamaattumik tassanngaanniit aallaavilimmik taamatut qisuariarnera uanga takusinnaavara. Kisiannili aamma illuatungaani saallugu siulersuisuunerit ataatsimeersuarnermilu aalajangikkat aallaavigalugit ingerlatsinerat apeqqusersorneqarsimavoq arlalippassuariarluni Sermitsiami saqqummiunneqaqattaarluni tatiginassuserput innarlerneqaqattaarluni. Taamaattumik uagut siulersuisuninngaanniit qisuariartariaqarsimavugut oqartalu ataatsimoortariaqarpugut. Qulequtserpara tid til at stå sammen, tassa ataatsimoorneq piffissanngorpoq. Taamatut qulequtsiuteqqullugu saqqummiuteqqugaluarpara, kisianni qulequtsiunerarpoq Siumuminnut anisitsinissamik suliaqartoq. Taamaattumik taanna uggornartorujussuuvoq, taamatut tusagassiorfitsigut uivertitsiniaaneq ingerlanneqartoq suli takusinnaagakku. Aap. Tassa kissaatigisaasa aamma ilagaat Inatsisartunut qinersinermi qinerneqarnerpaat tassa ataqqineqassasut. Tamannalu tunngavigalugu immikkoortortaqarfiit qanoq isumaqarnersut tusaaniarneqartariaqartut. Taamaasiussavit? Tassa tusarniaareerpugut, immikkoortortaqarfiit oqaloqatigereerpagut, unali immikkoortinneqassaaq aamma maluginiarneqassaaq. Inatsisartuni qinersineq, Inatsisartuni qinersineruvoq, imaluunniit kommuni qinersineq. Siumut malittarisassaqarpoq paragraf 9 malillugu ataatsimeersuarneq tassaavoq immikkoortortaqarfiit aallartitaasa qinersinerat, taasinerat, kikkullu siulersuisussatut toqqaaneranik malitseqartoq. Taamaattumik partii malittarisassaqarpoq malitassaminik immikkoortortaqarfiit tassaapput taakkua qanoq ingerlatsinissamik kikkullu siulersuisuussanersut aalajangiisartut. Taakkua apeqqusersorniarneqarsinnaanngillat illuatungaanut saakkaanni Inatsisartuni qinersereernerup kingorna kina siuttunngussanersoq toqqarneqartassapput, taava partiit malittarisassat sumut atussagatsigit. Taama apeqqusersorneqassanngillat partiip anguniagai aammalu malittarisassai. Taakkua uanga illersorpakka, taakkulu malillugit aamma siulersuisut sulipput. Illit qinersisukinneruvutit Kim Kielsenimiit, innuttaasut qinigaat ataqqineqassasoq tassa SAS-ip kissaatigivaa. Tamanna illit ataqqissaviuk? Soorunami ataqqivarput, aamma ajugaanitsinnut aamma peqqutaaqataavoq. Taamaattumik ataatsimilluunniit apeqqusersorniarneqanngilaq, taanna erseqqissaatigilaanngulassaaq. Taamaattumik aamma immikkoortortaqarfiit ullumikkut ataatsimeeqatigisimavagut, immikkoortortaqarfiit 35 missaat ullumikkut oqaloqatigivagut, immikkullu ataatsimeersuarnissamik noqqaassuteqartoqassappat soorunami tunuliaqutaasinnaanatik aamma oqariartuutigivaat. Erik Jensen, qujanaq pulaartuusinnaagavit. Qujanaq illillu. Nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni coronavirusimut akiuussusersuinerit sapaatip akunnera kingulleq aallartipput. Kangerlussuarmili akiuussutissalersuinermi naatsorsuutigisamiit ikinnerit akiuussutissalersorneqarsimasut nunatsinni nakorsaaneqarfimmi nakorsap Paneeraq Noahsenip KNR Radiop aallakaatittagaanut inuiaatillerneranut oqaatigaa. Ilanngullugu tunngavilersuutigaa inuit coronavirusimut akiuussutissalersuinermut kajumikkunnaariartortut akiuussutissat AstraZenecameersut atorneqarnerini taqqanik milittoornernik malussarfigineqarsimammata. Akiuussutissalli Modernameersut Pfizer-BioNTechimeersullu atorneqarneri Paneeraq Noahsenip erseqqissaatigaa. Akiuussutissat taakku marluk inunnut millionilippassuarnut kingunerluuteqanngitsumik atorneqareerneri tunngavilersuutigalugu aamma nunatsinni. Kalaallit Nunaanniittut tamarmik covid-19-imut akiuussutissanik kapitinnissamut neqeroorfigineqarunik akuerseqqullugit nakorsaaneqarfimmiit kaammattuutigaat. Siumut Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiinniarneranit peqataajunnaarpoq. Inuit Ataqatigiit isumaqatigiinniarnernik unitsitsisuulluni. Naleraq Atassullu suli isumaqatiginninniarnernut peqataapput. Inuit Ataqatigiit Siumullu ullumi isumaqatigiinniaqatigiikkunnaarput. Isumaqatiginninniarnerni massakkut killiffitsinni qujaffigalugit isumaqatiginninniarnigut Siumumi tassunga killeqartut nalunaarfigivagut. Siumumi taama aalajangertoqarnera uggorigaluarlugu tupaallaatiginngilaat. Takoreersinnaasimavarput aamma qinersineq sioqqulluguli kikkut qanoq imminnut naapeqatigiillutillu ataqatigeeqqissaareersimanera. Taamaattumik tupaallaatiginngilarput tassunga killittoqarnera aamma illuatungiliunnissatsinnut piareeqqavugut aamma taanna siusinnerusukkut misilinnikuuarput. Inuit Ataqatigiit Siumut peqatigalugu ingerlariaqqissinnaannginnertik tunngavilersuutigaat. Uagutsinnut pingaarutilik tassaavoq ukiuni aggersuni qinigaaffimmi uani patajaatsumik aalaqqajunngitsumillu aqutsineq naalakkersuisooqatigiinnerlu ingerlanneqarnissaa tunngaveqartariaqartoq. Massakkullu takusinnaasagut aallaavigalugit Siumukkut peqatigalugit tamanna pilersissinnaanagu takusinnaavarput, taamaammallu oqaloqatigut Atassut Nalerarlu massakkut ingerlaqatigeqqillugit isumaqatiginninniarnerit nangissavagut. Naleraq sisamanik Inatsisartuni ilaasortaatitaqalersut, Atassullu marlunnik ilaasortaatitaqalersut, Inuit Ataqatigiinnit suli isumaqatiginninniarnerit uninngitsut nassuiaatigaat. Suli toqqaannartumik aggersarneqaqqinngilagut, neriuppunga piffissami aggersumi aamma allatulli aggersarneqarumaarlugu, taanna utaqqivarput eqqissilluta. Naalakkersuisunngortitsinissaq qanilliartortoq Múte Bourup Egede oqarpoq. Qanimut naapeqattaarneq massakkut ingerlatissavagut, aamma oqaloqatigiinneq massakkut alloriaqqinnermi tunngaveqalertussaammata, tassa naalakkersuisooqatigiit pilersivinnissaannut sulineq oqaloqatigiinnerlu ingerlalertussaammata, tassa ullumikkut, ulluni tulliuttuni ataatsimiittarnigut, oqaloqatigiittarnigut taakkua akulikitsunnguamik ingerlattussaavagut. Inatsisartuni sivisunerpaamik ilaasortaasup Hans Enoksenip Inatsisartuni ilaasortanngortussanik aprilip 23-ani ataatsimiigiaqqusinini KNR-imut uppernarsarpaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, unnussiorluarisi.